Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъдабон студи Часиаты Алинӕ. Президент Бибылты Анатолий Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта 1989 1990 азты хӕстон архӕйдтыты активон хайадисӕг Ахмӕт Захаровы. Хорзӕх хъайтары ссардта бирӕ азты фӕстӕ. Зары трагедийы рӕстӕджы Ахмӕт Захаров йе мбалимӕ иумӕ фыццаг бацыд трагедийы бынатмӕ ӕмӕ сорганизаци кодта цӕфтӕ ӕмӕ мӕрдты Цхинвалмӕ раласыны хъуыддаг, кӕд сын мӕлӕтӕй тас уыд, уӕддӕр. Рокас-покас се сороза, уымӕн ницы дзурӕм. Чи буртӕй роза були, чи кӕдӕм сӕфты архайӕм. Цӕмӕй царвитӕм сӕфты. Ӕмӕ народам дӕр вотӕм бӕлӕстӕ. Ацас кодтон мӕ сӕ ролостул. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры информацион рауагъдты. Рӕхджы Цхинвалы цӕрджытӕ нал ӕййафдзысты нуазыны доны хъуагдзинад. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Уана-Цхинвалмӕ донуадзӕн арӕзтад. Ныридӕгӕн сӕйраг куыстытӕ фесты. Цы куыстытӕ ма дзы баззад, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Нуазыны доны цухдзинады проблемӕ ӕппынфӕстаг ӕскъуыддзаг ӕрцыд. Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ӕввахс рӕстӕджы горӕты нӕ къуыхцытӕ ифтонг цӕудзӕн нуазыны донӕй. Уанат-Цхинвалмӕ донуадзӕн эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ноябры мӕйы кӕронмӕ. Уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы доны цухдзинады проблемӕ аскъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн. Объект сейчас находится практически на завершающей стадии работ всех видов работ, не всех видов, основные виды работ уже закончены, то есть обвязка наших цистерн, емкостей по 3000 кубов. Практически закончились электромонтажные работы, работы, сейчас ведутся работы по установке наружного освещения. Думаем, в течение недели это все закончится. Ныридӕгӕн сӕйраг куыстытӕ иууылдӕр фесты. Цӕттӕ сты дыууӕ дон ӕмбырдгӕнӕны. Цӕуы сӕ фӕйнӕ 3500 кубтӕ дон. Донуадзӕн горӕтмӕ дӕтдзӕн 15 000 кубы. Уый та нысан кӕны, Цхинвалы цӕрджытӕн суткӕйы дӕргъы сӕ бон кӕй уыдзӕн донӕй пайда кӕнын ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд нал цӕудзӕнис. Донӕмбырдгӕнӕнтӕм ӕввахс арӕзт ӕрцыдысты цӕстдарӕн ӕмӕ дондихгӕнӕн станцӕтӕ. Донӕй йемыдзаг цистернӕтӕй алкӕцыйыл дӕр ӕвӕрд сты афтӕ хуыйнӕг хъусдарӕн скъаптӕ. Уыдон хъӕуынц, цӕмӕй доны сыгъдӕгдзинадмӕ хъусдард цӕуа. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма кусынц ӕрмӕстдӕр объекты алывӕрсты хӕрзарӕзтадыл. Проектмӕ гӕсгӕ ма дзы арӕзт цӕуы хӕдзарадон хатӕн дӕр. На территории запроектированы асфальтовые проезжие части около 1600 квадратных метров. Вся остальная в большей части территории представляет собой зеленый участок. Территория ограждена двумя, будет ограждена двумя линиями ограды. Предусмотрено помещение, где будут сидеть два оператора, которые будут наблюдать за компьютерами. В том же помещении у нас будут находиться охранные системы, мониторы охранной системы. По периметру предусмотрены 16 камер. Уанат-Цхинвалмӕ магистралон донуадзӕн арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Куыстытӕй иуылдӕр ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци СТМ «Юг». Базырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон банысан кодтой Хъӕрӕсе-Черкесы поэты хъӕу Лабӕйы. Цхинвалы культурӕйы концертон программӕ равдыста бынӕттон цӕрджытӕн. Афтӕмӕй ӕрымысыдысты Къостайы ном, кӕцыйӕ сӕрыстыр сты канд ирон адӕм нӕ, фӕлӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ дӕр. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссарирыстойнаг делегаци ацыд Хъӕрӕс-Черкесмӕ, Лабӕйы хъӕумӕ, цӕмӕй бузныг зӕгъой Нестыр Къостайӕн ӕмӕ йын бынӕттон адӕмимӕ иумӕ банысан кӕной йӕ райгуырӕн бон. Ацыд горӕт Цхинвалы культурӕйы хайад. Зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ адӕмы размӕ рахастой рӕсугъд концертон программӕ. Ирон адӕмон ӕмӕ ӕндӕр кавказаг адӕмы кӕфтытӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ равдыстой адӕмӕн. Кӕд ӕмӕ хъӕу егъау нӕу, уӕддӕр бӕрӕгбонмӕ ӕрбамбырд дзӕвгар адӕм. Уыдон кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кодтой ацы стыр бӕрӕгбоны цытӕн. Хуссарирыстойнаг артисттыл фембӕлдысты уарзон ӕмӕ хӕларӕй. По приглашению главы администрации поселка Лаба, это в Карачаево-Черкесии, мы поехали творческим десантом в этот красивый поселок. То, что там живут благородные, добрые, очень отзывчивые люди, мы увидели в реальности. Я хочу им всем выразить большое-большое спасибо за то радушие, за то добро, которое нам они оказали. Арфӕйаг ӕмӕ хъарм у нӕ адӕмӕн Лабӕ, уымӕн ӕмӕ дзы йӕ царды иу хай арвыста нӕ адӕмы уарзондӕр фысджытӕй сӕ иу. Иуӕй-иу концертон номырты рӕстӕджы-иу адӕм слӕууыдысты, афтӕмӕй къухӕмдзӕгъдимӕ ӕрвыстой артистты. Мы давали концерт в самом поселке, то есть в том поселке, который до сих пор отдает невероятной энергетикой Коста. Мы были горды тем, что дышим тем же воздухом, чем дышал наш великий Коста. Концерт прошел, сказать, что на очень высоком уровне, это ничего не сказать. Самое теплое было то, что когда завершился концерт, все стоя аплодировали и были даже слезы. Цалдӕр боны Къостайы Лабӕйы арвыстой хуссарирыстойнӕгтӕ, уыдис сын алыхуызон рӕсугъд бынӕттӕм экскурситӕ, ӕрыздӕхтысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ дзаг ӕрхастой цины ӕнкъарӕнтӕй. Фӕстӕмӕ здӕхгӕйӕ Хъӕрӕс-Черкесы стырдӕр хӕхтӕй сӕ иуыл акафыдысты ирон адӕмон кафт Симд. Джиоты Оксана, Мамытаты Геннадий, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Бирӕпрофилон колледжы студенттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕхсӕнадӕмон чемпионат WorldSkills Russia-мӕ. Хӕццӕ райсдзӕн ӕхсӕз студенты сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Профессионалон дӕсныты конкурс нырма уагъд цӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Бирӕпрофилон колледжы студент Цоциты Зауыр ныр цалдӕр боны дӕргъы йӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвиты колледжы дунеон чемпионатмӕ йӕхи цӕттӕгӕнгӕ. Дунеон змӕлд WorldSkills Russia кусы 2012 азӕй нырмӕ. Уӕд бацыд Уӕрӕсе ацы тыхджын ӕмӕ размӕцыд ӕмӕхсӕнадмӕ. Фыццаг ӕвзонг профессионалты цӕдис фӕзынд Испанийы ӕнӕхъӕн дунейы дӕр квалификацигонд кусджытӕ цӕхгӕр куы нӕ фаг кодта, уӕд. Фыццаг чемпионаттӕ уагъд цыдысты, цӕмӕй адӕмӕн бауарзын кӕной хуымӕтӕг дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ кусӕджы кадыл схӕцой. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыдысты бирӕ профилон колледжы разамонджытӕ дӕр. Йӕ байгомы рӕстӕджы колледж арӕх уагъта ӕмӕ ныр дӕр ауадзы кусӕн професситы равдыстытӕ, цӕмӕй фӕсивӕдӕн равдиса, абоны царды сӕ иууыл хъӕугӕдӕр кӕцытӕ сты, уыдон. Ахуырдзаутӕн сӕ зонындзинӕдтӕ бар дӕттынц ахӕм дунеон чемпионатты хайад исын ӕмӕ сӕ дӕсныдзинад ӕвдисынӕн. WorldSkills Russia-йы бындурон хӕс у кусджытӕ бацӕттӕ кӕныны стандарттӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ацы аз нӕ республикӕйы хайад исынмӕ цӕуы ӕхсӕз студенты сӕ къухдариуӕггӕнджытимӕ. Уыдон чемпионаты райдайӕны райсдзысты сӕ дарддӕр архайды рӕстӕджы сӕ цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ бахъӕуа, ахӕмтӕ. Это в основном студенты первого курса, то есть они пришли учиться к нам в сентябре. Мастера производственного обучения вкладывали в них все свои силы, готовили детей к чемпионату. Там есть возрастные ограничения от 16 до 22 лет, поэтому были выбраны определенные студенты. Куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, агъуысты нывӕзт конд у, хъӕуы ма кусгӕ куыд кӕны, уый бабӕрӕг кӕнын. Райсом электромонтажгӕнӕг ацы хаххыл ерыс кӕндзӕн фӕндзай хайадисӕгӕй фылдӕримӕ. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма конкурси уалӕ схема рарвыстой, ма схемамӕ гӕсгӕ хъуамӕ мах саразӕм стенд. Ну, айнӕ ну пробный, цӕмӕй фалейӕ дзурӕм куыд уыди куыд саразджытӕм ӕви сӕвӕрдтам скъаф, къабелкъаналт ӕруагътам, ну, баиу кодтам рухс, цӕмӕй уже фенӕм, сӕттӕстӕм, не стӕм сӕттӕ. Просто бирӕ нӕм ахуыр кӕнӕм, практика уазӕм. Практика дӕр ма теория дӕр имӕ, цӕмӕй уже лӕг зоно, ну, саразин ӕви. Проб кӕнӕм, абон кӕнӕм, стымбыл кӕнӕм, цӕмӕй уже басӕттӕ кӕнӕм. Зын бамбарӕн у, цы мбӕхсы Болататы Дауыты арф хъуыды вдисӕг цӕстӕнгас. Нӕ республикӕйы иууыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг ӕмбырд кӕны «Жигули» машинӕйы мотор. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хайадисджытӕн лӕвӕрд цӕуынц ӕппӕт хъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ бӕлвырд рӕстӕг. Алцыдӕр саразын хъӕуы тагъд ӕмӕ нывыл, уымӕ сӕ хъус дарынц жюрийы уӕнгтӕ. Ноджы ма иу хайадисӕг Сагкаты Барис йӕ хъуыддаджы бирӕ фӕлтӕрдджындӕр у. Ӕртӕ курсы ӕнӕхъуаджы нӕ фӕцахуыр кодта, уый агъуысты нывӕст аразы йӕ егъау зонындзинӕдтӕ вдисгӕ. Мӕнӕ мӕ схемӕ сӕттӕгуыдтон схемӕмӕ гӕсгӕ мӕ задани аразын. Сӕттӕ кӕнын мӕхи соревнованитӕм. Райдыдтон райсом аразын мӕ соммӕ фӕузӕнӕд. Бонӕмбисы куыст цӕджджинагау фыцы колледжы хӕринаггӕнӕн хайады. Уыцы-иу рӕстӕджы хӕринаггӕнджытӕ цӕттӕ кӕнынц цалдӕр хӕринаджы. Уыдонӕй иуӕй-иуты бацӕттӕ кӕныны техникӕ, ӕгӕрыстӕмӕй боны мидӕг дӕр цалдӕр хатты ивд ӕрцӕуы. Азӕй-азмӕ чемпионаты уагӕвӕрд кӕны карзӕй-карздӕр. Ацы аз ма домӕнтӕм бахастой хӕринаджы хъӕрмад фынгыл ӕрӕвӕрыны рӕстӕджы цас хъуамӕ уа, уый дӕр. Ацы аз профессионалон дӕсныты конкурс цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Уым уыдзӕн регионалон ӕмвӕзады ӕвзарӕн тур. Фӕстӕдӕр та уӕлдӕр ӕмвӕзады ӕвзарӕн туртӕ уагъд ӕрцӕудзысты Мӕскуыйы. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ уыдзӕн чемпионаты финал. Фидӕнмӕ та чемпионат уагъд ӕрцӕудзӕн чемпион цы бӕстӕйӕ уа, уыцы горӕты. Йӕ ауадзыны принцип у нырыккон музыкӕ ӕххӕстгӕнджыты дунеон конкурс Евровиденийы хуызӕн. Плитьяна Гуызытаты Сӕрмӕт информаци рауагъдабон. Футболон командӕ Цхинвалы ссис Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпион. Чемпионаты радон туры цхинвайлӕгтӕм дыхӕй иу-иуы хыгъдӕй ахъаздзысты командӕ Синдикатимӕ. Уый дӕр сын фаг уыдис, цӕмӕй чемпионаты бацахсой фыццаг бынат. Чемпионаты кӕронмӕ ма баззад иу тур. Цхинвал хуыцаубоны фембӕлдзӕн командӕ Ирбисимӕ. Игра прошла с нашим преимуществом. Играли сильные команды «Синдикат». И повели в счете, но потом судья принимал 11-метровый в наши ворота. И они сравняли счет. И первый тайм закончился со счетом 1-1. Ну, для нас хватало и ничьи. Как бы ребята доиграли эту игру, очень слаженно играли, грамотно. И довели игру до ничьи. И стали официально чемпионами Республики Северная Осетия Алания, с чем поздравляю всю Южную Осетию, футбольный клуб «Цхинвал». И мы сейчас напрямую попали в Лигу чемпионов Южного федерального округа. 3 ноября будем играть в Черкесске на выезде, а 6 ноября уже будем играть с ними во Владикавказе. Это тоже очень показательный такой турнир. Хочется проверить и игроков, футболистов всех, потому что уровень намного сильнее, чем в чемпионате республики. И думаю, человека двоих-троих еще будут дозаявлять, чтобы усилить команду. Ахӕм дыстацы сахат мӕнӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.